Дешархой дий шо? Хьадел? Йиши-воши да шо, е лоалахой да шо? Йиши-воши. Ай, машалла. ЦӀи мишта я? Мухьаммад-Амин. Мухьаммад-Амин, Дала воккха войла. Цу керта Фалестина. А, дуӀа деш вий хьо вежарашта? Так, хьажал, дневник дий хьога? Хьога дий? Хьадалда шун из дневник хӀанз. Е камера чу хьачуйоацаш, кӀезига довха ял иштта. Вот. Ӏадал хьайдар. ХӀанз хӀара пхиъ йий, пятёрка оал со, эссе дӀаяьлча. По 100 рублей да шоана. Родной язык, литература хуле, наьна мотт оаш дика дийшаш хуле, 500 рублей хургда шоана. Так, 200, 300, 400, 500. Ага, 500 рублей да, ингушский язык 5000 рублей да. Аз харца оале, подписчики хьаалаш, харца лоархӀе, дӀатӀалургда вайна, юха хьалаха. Так, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500. Ага, цхьаькха пять ингушская литература, 2000 рублей да. Так, ши кӀира хилар еш? 2500 хул. Халац, 1500 плюс 500, 2000. Так, хьо 200 тума долаш ва. Нийса лаьрхӀар йоах аз? ЛаьрхӀар йоах. Так, хӀанз йиӀиг хьожаргда вай. ЙиӀига цӀи мишта я? Максалина. Я, ма хоза цӀи я. И, я. Укхун дика пятёркаш, машалла. Так, история 100 рублей, 200 рублей. А, история Ингушетии да ер? Иштта предмет хул шун? Машалла, дика-м да, 500 рублей хул да история Ингушетии хулачоа. Так, 600 рублей хул, 700 хул, 800, 900, 1000, 1200, 1300, 1400, 1500. История Ингушетии. Пять-пять латт. 1500 и 1000 рублей фу хул? 2500 хулий? Так, 2600, 2700, 2800, 2900, плюс 500 рублей ингушский язык. 3400. Плюс 500. Плюс 100, то есть, 3500, 3600, 3700 и 500 рублей ещё. 3700 и 500. 4200 хулий? 4200 рублей Максалинай да? 2000 рублей хьада. Фу хул из? 6200. 6200. Молодцы. Так. Максалина, дукха дика дешаш я. Хьа цӀи мишта я, да? Мухьаммад-Амин, да? Ну, из де деза. Набрать надо тебе. Так. Деррига цхьана дӀаделча атта да шоана или цундар цун хьадар хьа? Иштта дика да мотт цун дий? Максалина, хьа масал дар? 4200. 4200 рублей хьада. Хьал иштта. ЛархӀал хьал, 1000, 2000, 3000, 4000, 4200. Нах, хьона Дала беркат долда. Так, 2000 хьада дий? Из ма ала, сога хӀанз къоаста доацаг ма. Так. Давай, цхьана дӀалу аз шоана из, Максалина. Из хьадал. ЦӀагӀа къоаста ду аз, вошаш да аьлар оаш? Вот, тем более. Шесть, иштта, 200. Нийса хулий? Всё, Дала беркат долда, Дала аьттув боаккхалба, дика дешалаш. Доккхалаш дий, бусалба вай мел болаш бола наха накъадолаш, гӀалгӀай къаман накъадолаш. Хоза беркат долда шух. Мегаргдий? Дас-нанас яхар делаш, учителаша яхар делаш. Классный ма йий шун? Зухра Мансуровна. Зухра? Мансуровна. Мансуровна, хьа? Хачат Темирхановна. Хачат Темирхановна. А директор школы? Аза Исаевна. Аза Исаевна. Аза Исаевна. Доккха саламаш дӀалургда аз. Ну, царна бӀаргагургда шоана ер. Сай дӀалу, саламаш да шуга. Массавола хьехархойга саламаш да шуга, директорга да, завучга да. Дала ший раьза хилва шоана, ший дог цӀена долаш, хоза дика илаж йолаш, вай берашта хьеха, вай бераш хьаькъале хургдолаш, кхоана вай мохк чӀоагӀбенна дӀаотта болаш, Дала барт цхьа болба вай массане. Амин. Массарашта. Ӏадика хийла. Давайте.